Hai ripengrang, nisoenggipa sakantiko ia gitalgipa pringna rimchaksoa, sakantinan pringnam. Ia pringni bakoba Isolni kattarang baksa na·simangko grongrikna man·enina, Isol Jehovako aro na·simang nisoenggipa sakantiko mitela. Ia pringoba an·ching mingsani gimin skie ra·anggen aro da·alni an·chingni skie ra·ani topic de banoni Kristian katta ong·baaha iani gimin ong·gen. Indiba indake uiachengna gita nangnikenga. Ia channel-o anga Isolni kattarangko na·simangna on·atrongenga, namnikgenchim ong·ode channel-ko visit ka·e Isolni kattarangko skie ra·pachina ine uiata. Hai da·ode an·ching banoni Kristian katta ong·baaha uako niatna. Skanggipa indake aganchengna gita nangnika. Je manderangan Gitel Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa Gitel ine bebe ra·e ja·rikachim uamangkon Kristian ine inbani a·gilsak uia. Da·o angaba Gitel Jisu Kristoko bebe ra·gipa aro uko ja·rikgipa ong·e an·tangko Kristian ine inbani uiata. Aro anga bebe ra·a, haida na·aba Kristian ong·engnaba gnang. Indiba jeba ong·bo uan chanchichipasan ong·aia. Unigimin an·ching kan·dike banoni Kristian katta ong·baaha iako niatna. Watatarang odhai 11 pod 26-ko nigenchim ong·ode uno indake seaniko nikgen. Antiok minggipa biaponisa Kristian minggipa katta ong·bachengaha ine an·chingna Sastro mesoka. Barnabas aro Paul bilsisana kingking uano tom·aniko dakaha ine agana. Aro unon Gitel Jisu Kristoko ja·rikgiparangko aro bebe ra·giparangko Kristianrang ine inbani mingbachengaha ine an·chingna Sastro janapani gnang. Indake ong·engon, uamangara an·tangtangan iakora mingbahama, ma saobasa uko mingahama? An·ching niatgenchim ong·ode, indake nikna gita man·gen. Jisuko ja·rikgiparang skang watatarangni somoio an·tangtangko Kristian ine gipinna parakjachim. Aro uamangni gisepo chingade Kristoko ja·rikgipa, chingko Kristian mingbo ine inbani maming saloba uamang an·tangtangni gisepo indake bimingko a·kangani dongjachim. Indiba uamangni gisepode indakesa an·tangtangko uiatachim. Jongadarang, bebe ra·giparang, seokgiminrang aro rongtalgiparang inesa uamang an·tangtangni gisepode an·tangtangko uiatachim. Indioba, je manderangan Gitel Jisu Kristoko bebe ra·jachim, aro uamangni Gitel Jisu Kristoko bebe ra·e ja·rike olakkiarangko nikaha, Kristoko ja·rikgiparang, Jisuko bebe ra·giparang, ine uamangko gipinrangsa mingna a·bachengaha ine agana gita nangnika. Da·o Kristiangipa katta Sastroo an·chingna changgittam mangmangsan janapani donga ine an·ching Sastroko nigenchim ong·ode nikgen. Skanggipa Watatarang odhai 11 pod 26-o janapa. Gnigipa Watatarang odhai 26 pod 28-o janapa. Gittamgipa 1 Pitor odhai 4 pod 16-o janapa. Ia Sastrorangosan Kristiangipa kattako an·chingna Sastro janapani gnang. Unigimin iachi an·ching nikna gita man·a, Kristoko ja·rikgipa manderang watatarangni somoio an·tangtangko Kristian ine inbani parakjachim, indioba uamangara jongadarang, bebe ra·giparang aro seokgiminrang, rongtalgiparang inesa an·tangtangko uiatachim. Da·o, AD 42 aro 43 jolrangoni uamangko Kristian ine mingna gita a·bachengaha. Aro ua Kristiangipa kattaara gipinrangonisa ong·katbaaha. Uade, uamangde Kristianrang, Kristoko ja·rikgiparang ine inbani minganiara gipinonisa ong·baaha. Indiba ua Jisuko ja·rikgipa manderangonide ong·jachim ine an·ching nikatna gita man·a. Aro minggipin gita niatgenchim ong·ode, ian uamangni agan chonnike rona jakkalgipa kattasa ong·achim. Indioba adita bilsirang re·baaha, aro Kristianrang an·tangtangko indake minganiko namnikaha, aro an·tangtangba gipinrangna indake uiatna gita a·bachengaha. Unonisa da·alona kingking Jisuko bebe ra·giparangko Kristian ine mingenga. Aro ia Kristian ingipa kattaara da·alo ge·sa torom ong·aha. Unigimin ia Kristian ingipa kattaara banoni ong·baa ine an·ching niatgenchim ong·ode indake nikna gita man·gen. Nisoenggipa sakantiko mitela, Kristian katta banoni ong·baa iako anga kan·dike indake na·simangna talata. Pringgipinoba Isolni kattarang baksa na·simangko grongrikjana kingking sakantikon mitela.